hora ya bobedi e seng ya boraro ho na le ntho e fositseng nako ka mona jwale ntse re fosisa ke metsotso e mene ka mora hora ya bobedi ke khutla jwalo ke na le moruti Motoho Esau Kotoka wa ya reng dikoloi tse pedi tsa mangosa a Presbyteria Qhola Qhwema Khwakhweng Bothabothe di thuntswe ke batho ba sa tsejweng tseleng e aneng a leba malapeng a bona botsung ba la botshelela beke e fetileng mme a re utlwe taba tsena ka ena he moruti Motoho Kotoka ke a amohela ntate phuseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba le wa merina ya o medisa le wa bamedi ba Afrika ya ntate re utlwa ditaba mona ntate hore dikoloi tse pedi tsa mangosa a Presbyteria Qhola Qhweng ntate di ile tsa thungwa batho ba neng ba thunya ba ntse ba sotse jo fihlela ha jwale batho ba ne wa ntse wa ile ba thunya dikoloi tsena a ba sotse ke lona jwale ya ntate ene le nakong e fenya letsatsi ene ka ba ka dipakeng tsa hora ya leshome le ya borobong ya ntate jwale mangosa a re batho ba ne ba hlaha kae ba hlahile ho kae go ha ba o fa hore na ho etsahetseng ketsahalong eo ne re kopanetse sekolong sa Qhola Qhweng ka ba pele ho mona re ke taba eo la ba e bua ya ntate Presbyteria ha se Qhola Qhweng ke Presbyteria Kalo o ke ya Kalo e kopanetse parishing ya Qhola Qhweng ya ntate sebakeng se bitswang sa Qhola Qhweng High School ya ntate Qhola Qhweng High School o tata fihla mona sekontiring e ka ba a ana dikilometara ke nka Sesotho ke dikilometara e ka ba dikilometara e pedi kapa e le nngwe le halofo ya ntate jale ha batho bana ba thaisa tsa hae ba re batho ba lo taosane ka Sontaha ba le malapa a bona ya ba ha ba tlameha ho kena sekontiring mona le tshware tseleng ena ya Lethwana ya ba ena e mong koloi ya hae utlwa ntho e kang khutla ke lejwe ha nahana wa e ka nna ba ke lejwe o hatile malwe ka hona tsa ka sekontiri ka graveleng ya ba o bua go tlhatleha festere e ka morao ha bona wa tshwantse ile se tshwatlehile ka nna ba batho ba ba balele tsena ba baleya ha fihla mona Qhola Qhweng kereking a ba ema le tsa bontsha hore la ke se ke tutlwetse ke bone ka dithunya re tlile ka morae ha fihla re ena ka kgona go se senyehile ka morao ka ofela ha ba se ka morao ka ofela ya ntate ha ntse re bitse mo re letsetsa maponesa re letsetsa batho bohle ba nang makato ba go thusa hore o fumane mahokela ho ka tlo fumana batho bano na ba o kae ya ba go fihla e mong hape le yena ha fihla o rabo o kuye ka marantu kana na ke maje ha ja go go koloi ya ka le yona ke na e thuntse ha re di mona le tla koreng ya ba tebila maponesa ka re ka ma ba re la tlile masole ha ga bona maponesa a di ha bana na tlo bothabotse ka masole ana ha o di ka mona ka pho ya ntate masola ka lona ha ke ta lona di diga ba le mo a Maafrika di tsegini le tshulo la ba thusa ho maponesa le masola tota a ba ti ba ba tinga hotel ta mo le simen tsimmi ya ntate empa ho etsa le nna ga jore ke dikoloi fela tse senyehileng batho ba ne ba di khanna bona ba ntse ba phela hantle ha ona motho ya amehileng ketsahalong ena ha ona motho ya ameha ka tengela ho me dikoloi fela ya ntate go la go ja ona ditaba tsa jo bo khaolo ya pele di mana go tsela wa itaba ga ba modimo ba itlhaisa sa tsana le yena a kena ka ga bona itlhaisa ke sona se itaetseng mona mokgong ona wa kereke gore itao se le tswa modimo ya ba e mo be yena wa itlhaisa wa e o teng ka ga mosebetsi o ha ba
ha dikoloi tsena di a tshehetswa mo ntse sebetswa teng ntate di mo ile se di kena tseleng di se di le tseleng e le ba mahae ile se di tseleng e le ba mahae ntate ya mme wa jwale le hore batho bana itse ba qeta ho thunya ba nyamela mme itse ba qeta ho thunya ba nyamela ha ba ke tla o tsena go itsewa ba nyamela ntate ha ba bona ho hanno ko re le gona ne le batho ba neng ba apere jwang kapa mohlomong ne ba ipatie difahleho ha ba bona ha ba bona hobane batho ba thunyetseng dikoloi ke nana wa le tsala ba batla ho tswa ba ke le se kotsi pele ba le ka ha ba bana ba buile bophelo ba bona ba ile ba tswa ba ke se kotsi lo ga ba ka ba bona ntate ya mme wa ka ke kgatlo la pele ditho tsa kereke di kopana le taba e tje a le ke kgatlo sa pele mme ke a tsaba ke tsa o kete ntate batho ba ne ba batlang empa ba tsela fela go koloi ena ya pele e ne le koloi ya South Africa ya Afrika Borwa ya South Africa ntate e ka nna ya ba o motho la batla go hapa koloi eno ka ha e ya Lesotho empa ba ena e nngwe yona ha ka tsebena ka ba le ba tsala yona e ne ke le seng ha ba tsomile ba se ka ba kanya ya no ne ba batla go tla eno ya South Africa ntate ena e nngwe na re nahane na ka ba ne le ha e seng ke ba ne ka ga ne se ba se ba batla go nna ba ka tswa lwang ntate la o le jwalo go na le koloi nko ka mpota tse ngata ba nka ya mapodisa ke tsa bua taba ntate go na le koloi e ne ntse ya o dumetse e ne ile ya bona go di nomo empa itse ka nako e ne se re le tseleng ba le ka go se bana bo jaba jwang ya ba koloi ena e se sa wala di nomo ya se ke ta go ba e se pa le enka tsela e ya motabo o yang ka tsela ya bothabothe ka mora ketsahalo ena se le kgalenyana ka mora ketsahalo hape batho ne se ba ka ditse ke bongata ba bona tseleng ntate na o ka re hlalosetsa gona ne le koloi ya mofuta o feng ke go ke re nna yo ka re hlalosetsa kapa tjhe ha o se bonolo wa le teng o se ka hlalosa ntate re tloele ntate dikoloi tse tsona tse thuntsweng ke koloi ya mofuta ofe eo ya Afrika Borwa le yona ya Lesotho ya Afrika Borwa ke koloi ya ntho ya monga yona ne se ya baeng ntate le yona ena ya bobedi koloi ya monga yona ya Zene yani ke khara ya pele ena ke re ena ya bobedi ne ke Zene ntate ya nnewa koloi ka ngwe ne itsamela ka moqhubi fela kapa ne tlile le batho ba mmalwa ka pele ne tsamaya ka moqhubi fela ya bobedi ne ba le babedi ntate ya ntate moruti ka nnete kgangkgolo ke bophelo ntate ha le mona ho sena motho ya amehileng ketsahalong ena re le boheta ba eno le bona wa ka le ba ho lo ki bu wa le mo Afrika ntate se re sela sepolesa se etse dipatlisiso ha le se sepolesa ne wa ka se di sona tsa se ba ba se ba ka ntate ke a leboha ntate moruti ntate mamedi eo ke moruti Motoho Esau Kotoka a re fa ditaba tsa hore mangosa a Presbyteria Qalo dikoloi tse pedi tsa ona di thuntswe ke batho ba sa tsejweng ba ntseng ba eso tsejwe le hona jwale ha bane a le tseleng e le bang malapeng bosing ba bo tshelela beke e fetileng mme ha taba tsena di se di le matsohong a sepolesa mo e leng hore se tla tswela pele ka dipatlisiso